Mi yewtay on ɗoo qissa. Wonno sukaaɓe ɗiɗo waɗayɓe commerce. Ɓe immi. Oo qissa ɗoo ko karamokoojo Arabie Saoudite, mi nani himo sifoo mo. Min kadi mi fillanoo en mo e ɗemngal men ngal Pular. Ɓe iwi Arabie Saoudite, ɓe ari ka leydi heeferaaɓe ɓen, soodugol otooje naɓa yeeyitoya. Hôtel ka ɓe jippii ɗon, ɓay wonii jemma. Gollooɓe ɓen ka hôtel hino anndi Aarabuuɓe ari. Hiɓe anndi non Aarabuuɓe ɓen ko jogiiɓe jawdi. Ɓe immini rewɓe ɗiɗo yo aru e ɓen sukaaɓe arɓe soodugol oto. Rewɓe ɓen ɓortii wano Alla tagiri ɓe non, accanon mi hakke. Ɓe ari ɓe konkani oya gorko. Gorko on no uddituno baafal ngal, yi'i oya, ombi baafal ngal, inni, "Astaghfirullah." O dogi, o salligi, o juuli dare ɗiɗi, o inni yo Alla dandu mo fitna. Oya on, debbo on konkani mo, o udditani mo. Ɓay o udditanii mo, o wondi e on debbo, ɓe waɗi jinaa haa weeti. Karamokoojo on wi'i ɓay ɓe arti. Oɗa premier taw maakiti ko o soodi kon o addi. O heɓi problème ka douane fop nanga. Magasin ko o wonnoo yeeyde ɗon, a innay Alla subhanahu wa ta'ala wi'u wata gooto rewu ka dambugal makko soodugol oto. Otooje ɗen woni ɗon, woni ɗon, o ronki yeeyude hay gootal e majje. Oɗa ka o hewtunoo ka douane, o mo tawata ko mo waɗataano jinaa, ɓe waɗani mo douane no ɓuri e hoyirde. O feƴƴi, maakiti ko addi kon, o yeeyi, o marsini, o heɓi intérêt, tawi hande kadi jooni o besoin-naaki arugol, ko yo o nelu, ɓe soodana mo, ɓe addana mo. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wa man yattaqillah," kala on huluɗo Allah e jinaa, "yaj'al lahu makhraja," Allah ɗaɓɓanay mo porte sortie, "wa yarzuquhu min haythu la yahtasib," o arkisa mo nokku ka o sikka. En yi'i danger ko woni e waɗugol jina. O karamokoojo ɗoo, himo yewti en. Miɗo anndi non nde yewtere ɗoo welataa sukaaɓe buy. Welataa kadi sonnaaɓe buy. Sabu neɗɗo si tawii o woni e huunde bonde, sago makko wonaa yo o nanu nden huunde hino yewte. Ko yimɓe ɓen fanku ɗum. Ko ɗum welata buy e maɓɓe. Ɓe yiɗataa nande ɗum no yewte. Ɓe wi'i, "Khams asbab tamna'u rizq." Wo piiji jowi haɗay arkise. Ya subhanallah. A yangoto haa yaaraa sengo. An e arkise, arkise o yaaray ɗo, a yaaraa to. Khams asbab tamna'u rizq. Piiji jowi haɗay ɗi arkise. A yi'ay ɗo goɗɗo no udditi place. O yeeya ɗa seeɗa kikiɗe, o yaha waɗa jina. Ma o yeeya haa o gayna kikiɗe, so jippi ko rewana copine makko, ɓe yaha ɓe waɗa jina, weeta bimbi waɗa. Marchandise ko woni yeeyde kon o jiɓo, Allah e ɓura ko honno waɗi haɗi marsa. Jente. Ɓe wi'i, "Khams asbab tamna'u zina." Premier on ko honɗum? Tuqarribu min al faqr. Ɓattinay goɗɗo e baasal. Ɓe wi'i aranun ɗum az-zina. Ko zina. Zina kala duumiiɗo e waɗugol ɗum, so on tigi tuubaali, o wonay neɗɗo baaso. Arkise makko on faaɗa. Arkise makko on fanɗa. Arkise makko on wona arkise ɓittiiɗo. O wona e ngurndan danka. "Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'isatan danka." Ɗum ɗoo ko go'o. Ɗimmun ɗum, on tigi heɓay nde nawnaare wi'eteende sida, iyadan billah. Tammun ɗum, neɗɗo on annoora heɓotaako ka yeeso makko. Hara yeeso ngon no ñirɓini, yeeso ngon no hulɓini, yeeso ngon no bawɗi. O wi'i kadi, "Wa yunqisul umr," uytay ngurndan on tigi ɗon. Uytay ngurndan goɗɗo. Rentoɗen, woɓɓe non wi'e, ko honno jina uytirta ngurndan? Sabu ko Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, "Alladhi la yantiqu anil hawa." Kala ko Nelaaɗo maaki ko goonga. Kala duumiiɗo e waɗugol jina, a yi'ay ɗo paykun hannde, par exemple, mo 40 ans waɗa jina, o maaya. No gasa hara ko wuraynooɗo 60 ans, ma 70 ans, ma 80 ans. Sabu jina ko o duumii kon wara on tigi law. Haray kadi on tigi ko kanko e Allah woni e haɓude. Nelaaɗo maaki, "Wa yunqisul umr," ɗum ɗo jina uytay duuɓi goɗɗo, uytay ngurndan goɗɗo. O wi'i, "Wa amma allati fil akhira," o neɗɗo ɗo, "fa yurisu sakhat," Allah tikkanay mo. La ilaha illallah. Tawa kala ngal o nangi, Allah no seytinani mo. Kala ngal o fewri, Allah no seytinani mo, si wonaa hara o tuubu. Ɗimmun ɗum, wa su'ul hisab. O neɗɗo ɗo, nde himo kalkilane, o kalkilante no ɓuri e bonirde. O heɓataa résultat moƴƴo abadan. Jeegaɓun ɗun, wal khuludu fin nar. O neɗɗo ɗo o luttinte e yiite jahannama, iyadan billah. Ko honɗun jinaa jari sifa ɗii piiji ɗo? Accaa ɓeyngu maa yaha waɗa jinaa ka yaasi. Maa a jombaali, yaha waɗa jinaa. Maa ɓe faalaaɓe jombindirgo hara ɓe waɗde jinaa. Ɓe yilto, "Ustaas en, hay lan yaltude ɗo jiw, min waddi ɗum ɗo, ɗum ɗo. Haray ko honno men gertata fii waawa woƴƴude hakkunde amen?" La hawla wala quwwata illa billah. Lanndo yumma ma, ma lanndoɗaa baaba en ma. Ta lanndo ustaasujo gooto. Ko ɗum mi wi'ata. Lanndo yumma ma, ma lanndoɗaa baaba en ma. Ko fii honno mun lanndotaako ɓen ɗon? Rentoɗen e jinaa, ibadallah. Rentoɗen e jinaa. Wallahi, jinaa ko huunde ɓurnde kaanude. Sakkitoode mun nden ko huunde kaanude. A wonay neɗɗo pauvre. A wonay pauvre. Kala ko nannguɗaa a gaynata. Rentoɗen e jinaa, musiɓɓe julɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.